Ini ada apa pagi-pagi masuk ke tempat Bapak Haji Yakob, nggak terus lagi ada acara. Gue paham. Paham aja lu. Terus, Bang, Bapak Haji bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing selalu bangga-banggain. Masuk ke tempat Bapak Haji kedua sopan. Jangan rame-rame bikin lagi. Aduh, asapnya. Sebelumnya saya mohon maaf bila kata kedatangan ayam Bang Andri ame orang tua pasate rombongan kurang enak di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Helikopter datang nih. Bang kalau emang jauhnya rawa buaya, aduh batuk. Bang, kalau emang budaya asing dibangga-banggain lantaran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Andri bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, kalau kata orang kampung sini kalau soal pin soal gampang. Terus, hai, jauh-jauh ke rawa buaya. Jadi, kalau jauh ke rawa kemiri. Heeh. Nih, Bapak Haji kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud Bang Andri datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Belum daftar pesantren. Ngapain lu? Jauh-jauh dari Bandung enak aja pengen pesantren. Ya, yang jelas. Lulusan pesantren. Pesantren apa? Pesantren kilat. Tunjuk. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Andri udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, Bang Andri namanya Bapak Haji tujuan. Jelas. Tujuan apa kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Andri berlari-lari. Kalau bukan lantaran Empok Dana, kakek bakal nanti Bang Andri datang kemari. Lantaran siapa? Empok Dana. Empok Dana. Iya. Dana siapa lu? Dana Amon. Lu dana siapa? Kasih tahu nama aslinya, Bang. Nama asli siapa? Dana apa? Indana Surpa. Siapa bapaknya? Wah, kayak bikin KJP. Biar jelas salah orang mau lu. Nama bapaknya, Bang. Bapak Haji Yakub. Yang benar. Bener lah. Kalau nggak bener nggak ngeliat nih. Oh, Podana Andre Pak Haji. Lu bilang nama Bang Andre. Kenapa? Kagak salah Bang Andre beli lemari, Jadi. tapi rusak kuncinya. Terus? Kagak salah Bang Andre jauh-jauh datang kemari, tapi sang anak Bang Haji yang punya. Betul. Kaget. Badak, badak. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Podana udah ada yang punya. Kalau Bang Andri demen siapa yang mau ngalangin? No, tuh Bang Andri. Cintanya mentok di sini. Di Bandung nggak ada perawan. Di Bandung cabe-cabean banyak. Kamu nanya mulu ya. Lu nggak jelas nanya mulu. Terakhir kali gue bilangin alam. Kalau lewat jalan Kemayoran, terus hati-hati jalannya licin. Jadi, nih, daripada satu orang kesampean, lu pilih mati apa batalin? Kakak bakal gua batalin. Lu kok ngotot sih, Dan? Lu mikir, kalau dibatalin Marawi siapa yang bayar? Gua juga ngerti, bego. Maksudnya batalin pulang. Sebutin. Gua ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Ujang duduk datangnya musiman. Jadi. Itu bulan Asyura. Ah. Nih, kalau Bang Andi pengen lu murid Bang Haji Pujawa. Bang. Hei. Kok kame-ame belalang jalannya lurus, tepok berame sedikit gua buka jurus. Dah cukup, banyak dikit bayaran sama. Dah jujur. Banyak. Punya tanaman sawi, badan terasa habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kakek bisa main pukul. Kasih tahu dah. Bang, kelapa aja tusuk belati. Dan perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kacau mati, kerja sebulannya. Gosek. Cukup, sakit banget sebenarnya. Mana lagi jago-jagoannya? Gue bang. Kecil bener ke stempel MUI. Telur asin gue stempel-stempelin. Sembarangan lu, emang telur asin stempel MUI? Lah, emang apaan? Lah, setahu gue telur asin stempelnya Purwodadi. Purwodadi. Ya emang iya. Oh iya sih. Ya, di telur asin ada MUI-nya juga. Lah, MUI apaan, Ji? Di makanan juga ada arti dari MUI. Ya apaan gue tanya? Kalau di dalam agama, iya. MUI, Majelis Ulama Indonesia. Ya, yang gue tahu MUI cuma itu doang, Majelis Ulama Indonesia. Di makanan apaan? Ada artinya juga di makanan. Apaan? Makanan untuk Indonesia. Ya, ada aja lu. Wah, berarti abang gue kudu makan yang berstempel MUI nih, Ji. Oh, makanan untuk Indonesia. Makanan untuk ikan paus. Jadi umpan dia. Parah lu. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Nganter juragan gue duduk bangku pelarian. Pelaminan, pelarian juragan lu nyolong apaan, Ji? Sakit, tai. Lagi ngomong lu gak jelas. Ya, ibu gue ngerti kalau gue ngomong gak jelas. Ya, Ji, namanya orang tua, Ji. Pasti ngerti anaknya ngomong gak jelas juga. Lu contohnya abang gue. Kecil dibilang sama mama gue, anak raja. Pas udah gede. Oh, anak sultan. Anak kingkong. Gak ngebayangin aja anak kingkong segini kandangnya semani. Kandang gak masalah, Ji. Yang gue masalahin WC-nya. Emang lu pernah lihat WC-nya dia? Orang lain berak jongkok biar bahan. Ya, terus gimana? Ya, jadi gue tanya sama tujuan juragan lu nih. Rombongan lu dari mana? Dari Bandung. Oh, jadi segini banyak rombongan dari Bandung? Iya. Lu bilangin sama rombongan lu? Iya. Paling enak beli kemoceng, terus belinya di warung Empok Biba. Terus? Buat rombongan yang isi amplopnya goceng, gue minta ngambil nasinya jangan nambah. Barang lah. Ngapain? Ya gue juga dapet nih buat orang palang pintu. Apa tuh? Pergi mancing ke kampung Setu. Ya. Jalannya jauh Teluk Naga. Ya jelas. Ini gue pesen sama orang palang pintu. Ya, terus? Kalau ngambil ayam jangan lebih dari 3. Ini dia biasanya ngantongin nih. Ya emang nih. Asal kamu tahu, di selama palang pintu saya tidak pernah makan. Makanan saya selalu sisakan kepada dia. Gimana harga diri saya? Parah juga nih orang. Ya emang dia biasanya. Gimana? Ya ngapain tujuan lu kemarin pengen ngapain? Nanti juga gak duduk bangku pelaminan. Oh jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Iya, Mbak. Hambalnya gua golong. Di ubin. Ubin aku bongkar. Gimana lu? Wah. Lihat, lihat. Oh, mana? Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada yang merahan lah. Bisa lu. Lalu bilangin sama juragan lu Jakarta tempatnya macet, yeah. Lahan kosong di daerah Celincing. Terus gua liatin muka juragan lu pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Sembarang lu ih. Ngapa? Iya emang bener apa kata lu? Apa? Lahan kosong di daerah Celincing. Jelas. Tembaga besi ditaruh dalam. Ya terus? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing. Maksudnya? Tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Nyiapin apaan? Ngapain kek udah gede. Ibu banget dah lu. Ya gue suruh nanya-nanya sih, gue nanya gak dibayar bego. Ya sekarang kita jangan main kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di sini. Ngajakin main kepintaran? Ya jelas. Sekarang gue mau tanya sama lu nih. Iya. Ada kebo 6. Kebo 6. Gue tuntun 1. Sisa berapa itu kebo? Sisa 5 lah. Kebo 6. Gue tuntun 1. Sisa berapa itu kebo? Sisa 5, Pak I. Ya masih sisa 6 lah. Oh, sisa 6. Ya kan yang gue tuntun dia bukan kebo. Ya udah, maaf dulu. Woi, itu. Bukan lu. Iyalah. Kena penyakit buku gue bego. Jangan pakai lama-lama dah. Yeah. Emang duit jika pasang dadu pukul tong-tong ke cermek. Terus di hadu juga pengen diadu kita tonton rame-rame. Pegangin. Ayo, gimana ya? Tuh. Gue yang merah. Ya, kasih kotak situ ya. Dah. Tuh. Lempar sama dia. Lempar sama dia, Bang. Bulu tangkis gitu. Sakit deh. Mana lagi jago-jagoan nih? Yang gede-gedenya biar turun. Ini ku sadari cintamu padaku. Gelap amat. Lu pakai kacamata gimana kagak gelap? Mendung apa mendung? Wah, Oh iya terang. Maunya bagaimana ini hari jangan pakai lame-lame, penghulu udah datang. Siapa bilang? Penghulu. Lah gua pakai sepatu aja lama tadi. Ya terus maunya bagaimana? Wah, Ah, pantun jadi berkelahi jadi. pantun jadi berkelahi jadi. Iya. Kalau kata orang Amerika, do you not ncerot-ncerot? Apaan? Lu kayak apa? Pegangin kumis gua. Kalau kata orang Jepang bilang, duit gocap jatuh nih hebat. Bagi dua bohong. Lu, ini duit kagak laku tuh, lecek paling miring. Ya, baik. Pegang di bawah. Oh, pakai sepatu ini. Terus maunya bagaimana? Sepatu gua mahal, Den. Hah? Yang lain udah pada banyak penghulu udah dada-dada aja. Mana dada? Nah lu lihat. Dada. Sampai bilang dada. Pelita sungguhnya hitam Iya. dipasang buat penerang. Terus? Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa bang. Hah? Hah? Jangan lu gendangin, lu kata tukang monyet. Gua lu gendangin lagunya ganti yang lagi ngetren. Lagu apaan? Hanya dia. Ayo ngambil. Ayo. Lu mau pukul apa gua pukul? Lu yang pukul bang, pukul. Buat. Wes, tuh, buat. Hah. Nanti. Tuh, buat. Wah, ayo. Ayo. Tuh, hah. Hah. Set. Tuh. Ayo, buat. Ah. Buat. Sakit, Wan. Makanya. Ayo. Baru DP Hah, gocap. tuh, buat. Buset. Baru DP gocap, Den. Biarin aja. Jangan diambil, aku gamparin lu. Duit palang pintu tuh. Tanda. Jadi, Ayo. hah, mana? Batet. Wah. Nah, 20-an yuk, ayo gocapan. lu gocapan lu lihat tuh. Dari mana tadi? Ayo, buat. Oh. Nih, Lu, buat. Hah. nih. Eh, buat. Ayo. Mana? Lu, buat. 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 Jago dulu dong. Wah, belum tidur ini. Lu lawan lu. Ayo. Apaan? Ayo lu berdua lu. Maju berdua. Apa? Pegangan. Maju. Jangan motor. Mau ketasan berani lu. Pulang. Oka. Bang Andre, diam aja. Lanjutin jangan. Amplopnya tambahin. Yang kawin gue dibanting. Pulang. Oka. Ngotot lu. Bekeras ini hari. Jalan-jalan ke pinggir rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Jadi, Makanya jangan berebutan. terus Biar kata badan gue kayak pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Lu nuntut ilmu. Ternak monyet. Lu kata lu nuntut ilmu kali. ya gua gimana? Nah, gue terserah. Ya gua gimana aja jadi. Hah? Apaan sih? Wah, lu Jangan pakai rame-rame. Orang hitam tempel koyok. Berantem ayo. Iya, sini. Oh, udah datang nih. Ayo. Jangan lama-lama lu. Hah? Enggak. Bas, hah, bas, bas, buset. Eh. kawin. Lu gua bayar mahal bego. Tugas lu apa? Ayo. Lu belum makan apa ya? Nah, gitu dong. Bat. Bas. Bah. Bah. Bat. Bah. Bat. Bas. Pipi kamu asin ya. Pakai enak dijilat. Eh. Ayo. Hah, tuh. Lu muter-muter golok. Ya, percuma apa anak STM Bonjer. Eh, lu di depan Pak Haji Yakub jangan muter-muter golok lu. Ya lu bisa kan? Eh, Bapak Haji jangan golok ular. Diputar. Dicatek tolol. Ini. Lu berapa golok lu muter-muter? Satu. Jadi, Eh, andai kata sering golok tunjuk pada sono yo. gue duluan yang mati. Ini lu kudu golok. Mana? Iya. Tergolok. Tolol lu. Maju. Jadi jangan begitu dong. Apa? Bijinya nggak kumpul. Sini. Wah. Depan aja. Wah. Oh, sini. Ah. Aduh. Aduh. Eh jatuhnya kayak gimana tuh? Coba balik. Sakit bego. Baik lagi. Nyari mana lagi yang paling jago jedokin di mari. Masih ada gue. Ayo lebih baik juragan lu balik. Pantang balik kalau juragan duduk masuk bangku pelaminan. Oh, jadi mau berkeras. Berkeras. Mau gimana jadi? Bagaimana jadi? Eh kalau kata Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini har dua jago dua pen diadu kita buktiin siapa yang bakal mati. Ada yang nyalain kacamata tuh. Kenapa? Ini kamu bajunya. Wah, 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 wah. Nah, tuh. Wah. Wah. Eh, eh. Nah, Aduh. Gimana Bang Kiki? Luar udah habis. Eh bang, lu tahu yang namanya orang mati, abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Nanti beratur secara pertama 2 menit, tapi masih datang kedua. Sebutin syarat keduanya Bang. Bang, kalau kata Bapak Haji Yakob, soal sila, Bang, kalau kata Bang Haji, sholat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, Bang Haji kagak pengen cuma mantu jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Bang Kiki soal silat boleh tunjukin ngaji, sekiranya juga Abang dengar apa sekiranya tuan muda udah bisa duduk di pelaminan Bang. Bang cukup kalau kata Bapak Haji Yakub. Soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih, Bapak Haji Bang bilang, mangga buka sembarang mangga, buah bini dalam alapin. Bang Abu terang tangga, calon Bang Andri, yang Bapak Haji harap-harapin. Alan wasalan masuk rombongan. Assalamualaikum. طلع البدر علينا من الشكر علينا ما دعا لله.